كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Рузбан ламазах дуьйцуш, оцу рузбана адабаш а, хӀайъаташ дуьйцу метте дӀакхаьчча вай. ТӀаккха ليوم الجمعة, рузбан ламазна, وصلاتها, оцу рузбана ламазна а, оцу рузбан денна а, пӀераскан денна а, оцу пӀераскан дийнахь чохь деш долчу рузбан ламазна а آداب, гӀиллакхаш ду, مسنونة, суннат дина а долуш. ينبغي الاهتمام بها, там болуш ду, тӀаккха уьш лардар а, тӀаккха والدأب عليها, оцу тӀехь, тӀаккха сацар а, оцу тӀехь вазар а. Вай а уьзуш, пӀераскан дийнахь чохь хьалхарниг الغسل, лийчар ду, рузбан воьдуш волуш волу саг, рузбан охӀлонах волуш волу саг, لخبر, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долуш долчу, пайхамар хьадис долун дела: إذا جاء أحدكم إلى الجمعة فليغتسل. Шух цхьаъ а рузбане веача, иза луьйчийла аьлла. Ого ду, рузбане ваха цунна лиъча, рузбане вахале хьалха луьйчийла и боху маьӀна ду цуьнан. رواه البخاري дийцина иза, Муслима дийцина иза. وإنما صرف الأمر هنا عن الوجوب إلى الاستحباب. ХӀокху меттехь оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, فليغتسل аьлла дина долуш долу и амар важиб хиларах дӀахьовзийна суннате, суннат хиларе, للحديث الذي رواه الترمذي, Тирмизис дийцина долуш долчу оцу пайхамар хьадисо, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар аьлла: من توضأ يوم الجمعة فبها ونعمت. ПӀераскан дийнахь чохь ламаз эцнарг милла а валахь а, тӀаккха дика суннат Ӏамал йина цо аьлла. ومن اغتسل, тӀаккха ша лийчинарг а, милла а валахь а, فالغسل أفضل, лийчар деза ду аьлла. ХӀокху хьадисо, тӀаккха, гойту боху кхо оцу хьалхарчу хьадисехь дина долуш долу амар, иза суннат хилар. Цундела пӀераскан дийнахь рузбане ваха лууш волу саг, цига вахале лийчар суннат ду. ШозлагӀа дерг تنظيف الجسد, дегӀ цӀандар ду, من الأوساخ, модашах а, والروائح الكريهة, вон хьожа йогӀуш йолчу вон хьожех а, والإدهان, тӀаккха تنظيف الجسد من الأوساخ والروائح الكريهة والإدهان والطيب ду хӀокхузахь дерг. تنظيف الجسد, дегӀ цӀандар ду, من الأوساخ, модех а, والروائح الكريهة, вочу хьожех а. Цул тӀаьхьа боху: والإدهان, тӀаккха дуһна хьакхар ду, хаза хьожа йогӀуш долу детта, масала, меш елахь, деттаца, зайт деттаца, кхидолчун шен мас шарвар а, маж, масала, шарвар а, والتطيب, хаза хьожа йогӀу хӀума тохар а ду боху. ДегӀ цӀандина, хаза шен мас, мажа а, шарра а йина, хаза хьожа йогӀу хӀума тоха еза цо. Бусалба сагах хаза хьожа йогӀуш хила еза, бусалба сагах шен дог цӀена хиларх тера, тӀаккха шен са а цӀена хиларх, хаза хиларх тера, иштта тӀохале а иштта хила дезаш ду. وذلك, хӀунда аьлча, и хӀунда ду, дегӀ цӀандар, хаза хьожа йогӀу хӀума тохар а, لئلا يتأذى به أحد من الناس, тӀаккха нахах цхьаннена а цо новкъарло ца ян, цуьнан хьайогӀуш йолчу вочу хьожано. بل ليألفوه, тӀаккха цуьнца цара уьйр а лаца, ويسروا, уьш бехке а бе, باللقاء به, цуьнца дуьхьал кхетарца. Тахана хаза хьожа йогӀуш, хаза куц, хаза бос болуш волу бусалба стагана дуьхьал кхетча, стагана синтем хуьлу. Амма тахана хьуна дуьхьал кхетта волуш волу бусалба стаг, тӀаккха сигеркан гӀира хьожан улле а ца вогӀуш, я насвай хьожан, я насвай хьожан улле а ца вогӀуш, я моде хьожан улле а ца вогӀуш хилча, иза, бакъдерг дийцича, цунах новкъарло хуьлу. ТӀаккха аьтту а болуш бусалба стаг тахана цӀена лела, оьзда лела, шен хаза хьожа я аьтту болушехь тахана, оцу боьхалле а, оцу вочу хьоже а адама тийжаш хилча, иза чӀогӀа йоккха докъазалла ю. Цундела бусалба стаг нахана юкъе охьахиъча, нах цунна дуьхьал кхаьчча, и нах бехке бийр болуш, нах хазахетар долуша, иштта хаза, шен бедар хаза йолуш тӀера, шен куц хаза долуш, шен хаза хьожа йогӀу хӀума елахь и тоьхха а, туха яцахь хотя бы вон хьожа йогӀуш йолу, тӀаккха сигерка а, тӀаккха иштта цуьнан маьӀнехь долуш долу хӀуманех ларлуш хила веза иза. وقد علمت, хьуна хиъна боху кхо, أن من رخص ترك صلاة الجمعة, рузба дита магош йолчу паргӀатонех, оцу рухасех хилар, أن يكون قد أكل ذا ريح كريه. ТӀаккха, масалан, вон хьожа йогӀуш йолу хӀума, сарам, секх, хох а, иза санна йолу хӀума и йиъна валахь, يتأذى به الناس, нахана цунах новкъарло а хуьлуша, иштта и хӀума йиъна и стаг валахь, рузбане цунца ца вахча а мегаш ду цунна, жамаӀатца ламазе ца вахча а мегаш ду цунна. Оццул ларбо-кх Дала бусалба нах, оцу хьайх хьайогӀу хьожех а, оцу бусалба нахана новкъарло ма е бохуш хилча. Оццул чӀогӀа вахар, фарз кифаят долуш долу и жамаӀат ламаз а, фарз Ӏайн долуш долу и рузба ламаз а, и хьожа хьох йогӀуш хилча, оцу рузбан баьхкинчу нахана новкъарло ца ян хьуна чохь Ӏан магош хилча. ТӀаккха тахана бусалба нахана шен матца а, шен куьйгаца а, шен гӀиллакх аьлча нийса хир дац, шен вон гӀиллакханца а бусалба нахана дог дохо, бусалба нахана чевнаш ян, бусалба нахана вас ян, иза мел доккха хир ду аьлла хета вайна. ТӀаккха цунна ойла ян еза бусалба нах. روى البخاري, дийцина, عن سلمان الفارسي رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, قال, цо элира: قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира аьлла: لا يغتسل رجل يوم الجمعة, къонах луьйчуьра ма вац пӀераскан дийнахь чохь. ويتطهر ما استطاع من طهر, шен ницкъ ма-кхоччу цо цӀано йийр ма яц. ويدهن من دهنه, шен чохь делахь хаза хьожа йогӀуш долу хаза детта а хьокхур ма дац. أو يمس من طيب بيته, шен чохь долуш долу хаза хьожа йогӀуш долу Ӏатар а хьокхур ма дац. Цул тӀаьхьа, ثم, цул тӀаьхьа, يخرج, ша ара а волуш, فلا يفرق بين اثنين, шина юкъехь юкъ ца къастош, бохург хӀун ду, хьо маьждиге хьавеъча, кхойшина Ӏаш нах дӀаса а тоьхча, церан белшах голош а еча, царна юкъахула дӀаэха ца веза хьо, масалан, оцу хьалха меттиг леха. Хьал-хьалха шорта еса меттиг йитина хӀорш шайгара мало йина, кӀадо йина, хӀокху тӀехьа салам ма-делла, ара лелхар ду вай аьлла, охьахевшина Ӏаш балахь, и хьалхара могӀа буза, хьо хьалхавалар хӀума дац. Амма хьалхара меттигаш юьзна йолуш, иза хьалха хаа меттиг хир ярий техьа суна бохуш, иштта сатуьйсуш нахана, нах дӀаса а тоьхча цу юкъе эхара, иза мегаш дац. ثم, цул тӀаьхьа, يصلي, цо цул тӀаьхьа ламаз дича, ما كتب له, шена язйина долуш долу, Дала тӀедиллина долуш долу. ثم, тӀаккха, ينصت, цул тӀаьхьа иза саца а соцуш, къамел а ца деш, дӀасаца веза рузбан дийнахь, тӀаккха, إذا تكلم الإمام, имам вистхилча хутӀба доьшучу хенахь, цхьа а къамел дан мегаш дац. Охьа а хиъна, уллерачуьнца къамел дан мегаш дац, хьал дан хатта мегаш дац, я саламаш тоьлуш хьаийдеш хӀумаш леладан мегаш дац. Ӏад охьа а хиъна, оцу имамега ладогӀа дезаш ду. Тахана хийла рузбане вахана волуш волу стаг. и рузба дӀа а даьлла араваьлча, оцу имамно хӀун дийцина а, сенах лаьцна дийцина а ца хууш хуьлу. Рузбане воьдуш волу саг кӀирнах цӀа мукъане а, Дала шена тӀе хӀун диллина, Дала шегара хӀун лоьху, Дала шена хӀун магийна, Дала шена хӀун ца магийна, шен Дела вовза, дин довза, элча вовза, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Ӏалашонца воьдуш ву иза. Нахе хьал де хеттий, нахе ишараш дай, нахе дӀахьежий, схьахьежий воьдуш вац иза. Цундела пайда эца беза оцо. Шена ца кхетахь а, рузбан имамо доьшуш долу хутба ца кхетахь а, къамелаш дан мегаш дац, цуьнга ладогӀа дезаш ду. Цуьнга ладогӀа дезаш ду. Цундела боху кхо иза. ثم ينصت, дӀа а соцуш, إذا تكلم الإمام, имам вистхилча, цо и болх бийр ма бац, боху пайхамар, إلا غفر له, цунна гечдеш бен, ما بينه وبين الجمعة الأخرى, хӀокху рузбаний, вукху рузбаний юккъехь, цуьнгара даьлла долуш, кхул хьалха хилла долуш долу рузба, хӀокху рузбаний юккъехь даьлла долуш долчу къиношна Дала гечдеш бен. Оццала йоккха ял йолуш болх бу иза. ХӀора кӀирнах деккхийчу къиношах лара а луш, зинаххий, къаьркъанаххий, взяткаш ярхий, тӀаккха рибаххий, бусалба нах байархий, гӀийбатаххий, тӀаккха шахӀадат зур, нахана тӀехь доцург кхолларх лара а луш, волуш волу бусалба саг оцу деккхий къиношах ларлуш, рузба деш волу саг хӀора кӀирнах Дала шен къинхетамца, цуьнгара вуьшта лаамаза даьлла долуш долу, гӀалатанца а, лаамаза а, ца хууш дийлина долуш долу и кегий къинош а, гӀалаташна оцарна Дала гечдо. Амма наха деш долу гӀийбаташ, наха доьхна тӀехь кхуллуш долу доцург, наха нехан лечкъо хӀумаш, наха нахегара ийеш йолу взяткаш, наха йохуш йолу проценташ, тӀаккха и ша мел долуш долу и белхаш, Дала неӀалт аьлла долуш долчу белхашах ду, Делан оьгӀазвахийтучу белхашах ду, Дала жоьжахатин цӀарца Ӏазап дийр ду аьлла кхерам тесначу белхашах ду, царех тоба а ца деш лахь. ТӀаккха цундела шен киснаш хьарам ахчанах дуьзна долуш, шен мотт нехан сишах, нахана тӀехь гӀийбаташ деш, эладиташ деш, доцург дуьйцуш буьзна а болуш, волуш волу стаг, тӀаккха оцо тоба дан деза. Цо тоба ца дича, и санна верг а оцу декъа войтуш вац. Дала тоба дина шега дерзар лойла вайн массарна. Дала массо а бусалба нах шен дине хаза юхаберзабойла. КхозлагӀа долуш долу гӀиллакх: لبس أحسن الثياب, шен бедаршах уггарел хазнарг тӀейогӀа еза рузбане воьдуш волчо. روى, Ахьмада дийцина, وغيره, и воцчо, عنه, пайхамарх, صلى الله عليه وسلم، قال, цо элира, элчано: من اغتسل يوم الجمعة, пӀераскан дийнахь чохь лийчинарг милла а валахь а, ثم لبس أحسن ثيابه, цул тӀаьхьа шен бедаршах уггарел хазнарг тӀе а йоьхна, ومس طيبا, хаза хьожо Ӏатар а тоьхна, إن كان عنده, шен делахь, ثم, цул тӀаьхьа, مشى إلى الجمعة, иза рузбане дӀавахча, وعليه السكينة, синтем болуш, паргӀат, синтеме а волуш, имам хутба деш волчу хенахь чу а ца эккхаш, ведда вахана. Хаза хьалхехь имам хутба деш волавале, хаза хьалхехь дӀа а вахана. Хаза шен маьждиган хьурматан суннат ламаз дина, хаза шен Делаца ойла а хӀоьттина, Деле доӀа а деш, Дела а хьахош, Ӏа а хиъна Ӏаш волу саг, боху цо. ولم يتخط أحدا, нахана тӀехула когаш бетташ дехьа а ца вуьйлуш, ولم يؤذ, цхьанне новкъарло а ца еш. ثم ركع ما قضي له, шена иштта тӀедиллина долуш долу, тӀаккха суннат а дина, суннат далахь, рузба далахь, и ламаз а дина. ثم انتظر حتى ينصرف الإمام, и имам рузба а дина, имам дӀаваххалц ша сабар дина волуш волу стаг, боху пайхамар, عليه الصلاة والسلام, غفر له ما بين الجمعتين, оцу шина рузбан юккъехь цуьнгара даьллачунна Дала гечдийр ду-кх цунна аьлла. والأفضل, езанарг, أن تكون ثيابه بيضا, бедарш кӀай хилар ду. КӀай бедарш, لما رواه الترمذي, дийцина хьадис долун дела, وغيره, и воцчо а, أنه صلى الله عليه وسلم قال, элчано элира аьлла: البسوا, аша тӀейоха, من ثيابكم البياض, бедаршах кӀайнарг тӀейоха. Иза еза ю, иза фарз ду, важиб ду бохург дац иза, Хаза а ду иза, еза а ю иза боху, гӀолехь ду иза боху. فإنها, и кӀай бедарш, من خير ثيابكم, шун бедаршах уггарел гӀолехь ерш ю шуна, وكفنوا فيها موتاكم, оцу кӀай кӀади юкъехь шайн беллачарна марчо а хьарчаде боху. ДоьалгӀа дерг أخذ الظفر وتهذيب الشعر. МӀара дӀахадор а, тӀаккха шен мас а, тӀаккха иза мас а хадор а боху маьӀна ду цуьнан, яцор а, хадор а. لخبر البزار في مسنده, имам Баззар шен Муснад чохь дийцина, أنه صلى الله عليه وسلم, пайхамар, كان, пайхамар вара аьлла, يقلم أظافره, шен мӀараш дӀахедош, ويقص شاربه, шен мекх дац деш, يوم الجمعة, пӀераскан дийнахь чохь. Шен мекхах жима дац дора цо, тӀаккха шен мӀараш дӀахедайора цо аьлла. ПхоьазлагӀа дерг التبكير إلى المسجد, маьждиге хьалхехь дӀаваха веза боху. Хьалхехь. Вай ма-аллара, имам хутба дешна валлалц арахь латта а лаьттина юха чу а ца волуш, хьалхехь дӀаваха веза. رواه البخاري дийцина ва Муслима дийцина, عن أبي هريرة رضي الله عنه. Абу ХӀурайратах, АллахӀ реза хуьлийла цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано элира аьлла: من اغتسل يوم الجمعة, пӀераскан дийнахь лийчинарг милла а валахь а, غسل الجنابة, жанабатан ма-лийччара. ثم راح, цул тӀаьхьа ша Ӏуьйранна ара а ваьлла, дӀавахана волуш волу стаг маьждиге, فكأنما قرب بدنة. Делан дуьхьа сагӀина эмкал елча санна ву иза, элира боху. ومن راح في الساعة الثانية, шозлагӀа сахьт чохь дӀаваханарг, فكأنما قرب بقرة, сагӀина етт белча санна ву иза, элира боху. ومن راح في الساعة الثالثة, кхозлагӀа сахьт чохь дӀаваханарг, فكأنما قرب كبشا أقرن, маӀаш йолуш болу ка сагӀина белча санна ву иза. ومن راح في الساعة الرابعة, доьалгӀачу сахьт чохь дӀаваханарг рузбанна, فكأنما قرب دجاجة, котам сагӀина елча санна ву иза. ومن راح في الساعة الخامسة, пхоьалгӀачу сахьт чохь дӀаваханарг, فكأنما قرب بيضة, хӀоъ сагӀина делча санна ву иза. فإذا خرج الإمام, имам хутӀба деша араваьлча, حضرت الملائكة, малайкаш хьадогӀу, يستمعون الذكر, оцу хутӀбанега ладогӀа малайкаш дӀадоьлху, элира боху. ХӀокху хьадиса цхьадолу шархьа, цхьадолчу дешнийн шархьа: غسل الجنابة аьлларг, أي كغسل الجنابة من حيث الهيئة. ТӀаккха жанабатан ма-лийччара, иштта оцу куьцехь ша лийчина боху маьӀна ду цуьнан. راح бохуш дерг ذهب боху, дӀавахана боху маьӀна ду. قرب аьлларг تصدق بها, ша иза сагӀина елларг боху маьӀна ду, تقربا, герга вахар лоьхуш, герга вахарна дуьхьа, إلى الله تعالى, АллахӀна. بدنة аьлча, هي واحدة الإبل, иза بدنة бохуш дерг эмкалшах цхьаъ ю иза, تهدى إلى بيت الله الحرام, иштта оцу хьаьжцӀенна совгӀатана луш бохург ду, оцу хьаьжцӀенна мискачу нахана дӀасаекъа, иштта оцу хьаьжцӀенна совгӀатана лу бохург ду. أقرن бохуш дерг, له قرنان, шен ши маӀ йолуш болу ка бохург ду, وهو أكمل وأحسن صورة, иза уггарел дуьзна, уггар хазачу суьртехь, кхочуш хиллачу суьртехь бу иза боху. وقد ينتفع بقرنه, цуьнан маӀах а пайда оьцу, пайда а оьцу. خرج الإمام бохучун маьӀна: صعد المنبر للخطبة, тӀаккха хутӀба деша имам минбар тӀе хьалаваьлча бохург ду. الذكر бохуш дерг الموعظة, хьехам бу, وفيها من ذكر الله عز وجل, оцу хьехаман чохь Дела хьехор а ду аьлла. ЯлхолгӀаниг: صلاة ركعتين عند دخول المسجد, маьждиг чу вахарна гергахь, маьждиг хьурматан ши ракаӀат суннат ламаз дан деза цо. رواه مسلم, дийцина, عن جابر رضي الله عنه, Жабирах, АллахӀ реза хуьлийла цунна, قال, цо элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира аьлла: إذا جاء أحدكم يوم الجمعة, шух цхьаъ веача пӀераскан дийнахь чохь, والإمام, имам хилча хьелахь, يخطب, хутӀба доьшуш, فليركع ركعتين, ши ракаӀат суннат ламаз дойла цо, وليتجوز فيهما, дай дойла цо и шиъ бах, дай доцца дойла цо и шиъ. أي يخففهما, и шиъ а дай дойла цо доцца. مع الإتيان بهما كاملة الأركان والسنن والآداب. Оцу шина ракаӀата арканаш а, адабаш, сунанаш уьш кхочушдарца цхьаьна. Сиха дӀахьоькхуш санна, сиха ведда автоматом дойла ца боху, хаза цуьнан рукна а, суннат ламаз далахь а, доцца ахьа деш далахь а, цуьнан рукна а, цуьнан ваджиб а, суннат, адабаш лара а деш де боху. هذا إذا لم يبلغ الخطيب أواخر الخطبة, и суннат ламаз, и имам оцу хутбан чаккхене кхаьчна вацахь дийр ду цо боху. وإلا, масалан, хӀара чу ваьлча имам доӀа дан волавеллехь, хутба дӀадерзош. ТӀаккха боху цо, иштта цу чаккхене кхаьччахь, وإلا فلينتظر قيام الصلاة المكتوبة, иштта далахь цо и фарз рузба дӀадехкал собар дойла цо. وتفوت هاتان الركعتان بجلوسه, и чу а веана охьахиъча, и ши ракаӀат дӀатуьллуш ду цунах, юха хьала а гӀаьттина, дан оьшуш дац цо и. Вицвелла чу а веана охьахиънехь, имам хутба доьшуш лаьтташ волуш, тӀаккха и ши ракаӀат дӀатуьллуш ду цунах, юха дан оьшуш дац цо и хьала а гӀаьттина. فإن جلس لم يصح منه بعد صلاة نافلة. И охьахиънехь, юха цул тӀаьхьа хьала а гӀаьттина цо суннат ламаз дан, цуьнгара иза нийса хир дац боху цо. بل يجب أن يظل جالسا, ша охьахиъначохь иза висар ваджиб ду, ينصت, ша дӀа а соцуш, إلى الخطبة, оцу хутбанега ша ла а дугӀуш, حتى تقام الصلاة, рузба дӀадехкалц. ВорхӀазлагӀа дерг الإنصات للخطبتين, шина хутбане ладогӀар ду. روى البخاري дийцина في صحيحه, шен сахьихь чохь, ومسلم дийцина, وغيرهما, и шиъ воцчо а, عن أبي هريرة رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Абу ХӀурайратах, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар элира аьлла: إذا قلت, ахь аьлча, لصاحبك, хьайн накъостега, накъост бохург ду хьоьца оцу маьждиг чохь Ӏаш волу муьлххачу бусалба стаге, يوم الجمعة, пӀераскан дийнахь чохь, أنصت, дӀасаца. والإمام, имам хилча хьелахь, يخطب, хутба доьшуш. Имам хутба доьшуш волуш, хьайн уллехь цхьаъ гӀовгӀа еш хилча, ахь цуьнга дӀасаца алахь а, боху, فقد لغوت, ахь деса къамел ди, пустословие, лагӀв, элира боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. وعند أبي داود гергахь ду, من رواية علي رضي الله عنه, Ӏелас дийцина: ومن لغا, ша деса къамел динарг, пустословие йинарг, فليس له في جمعته تلك شيء, цунна оцу рузбанах цхьа а ял хир яц боху. أي لم يحصل له الفضل المطلوب والثواب المرجو, цо сатуьйсуш болу мел ял а, и дозалла хир дац цунна боху. واللغو бохуш дерг хӀун ду? هو ما لا يحسن من الكلام, къамелах дика доцург ду-кх иза. Пайда боцуш, шегахь пайда мел боцуш долу къамел дика дац-кх. آداب عامة ليوم الجمعة. Иштта пӀераскан дийнахь долуш долу юкъара адабаш, гӀиллакхаш. يوم الجمعة, пӀераскан де, أفضل أيام الأسبوع, кӀиран деношх уггаре деза де ду. وله, цунна سنن, суннаташ ду, وآداب, гӀиллакхаш ду. ينبغي, там болуш ду, أن يكون, тӀехь ду, там болуш ду, أن يكون المسلم, бусалба саг хила, على بينة منها, уьш шена хууш, билггал хууш а, девзаш хила веза. ليطبق منها ما يمكنه تطبيقه, шен лело таро ерг цо царех иза лела а дан. وإليك, хьоьга ду хьуна, بعضا منها, царех цхьадерш. أولا, хьалха, تسن, суннат ду, قراءة سورة الكهف في يوم الجمعة وليلتها. ПӀераскан буьйсан чохь я пӀераскан дийнан чохь сурат Кахф дешар суннат ду. روى النسائي, дийцина, عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар элира аьлла: من قرأ سورة الكهف في يوم الجمعة, пӀераскан дийнан чохь сурат аль-Кахф дешнарг милла а валахь а, أضاء له من النور ما بين الجمعتين, иштта цунна нур лаьттар ду, тӀаккха оцу шина рузбан юккъехь. ХӀокху рузбаний, тӀедогӀун долуш долчу оцу рузбаний, оцу шина рузбан юкъехь. ثانيا, шолгӀа дерг, يسن الإكثار من الدعاء يومها وليلتها. Оцу пӀераскан дийнан чохь, буьйсан чохь доӀа дукха дар суннат ду. ХӀунда аьлча, لما رواه البخاري дийцина хьадис долун дела ва Муслима дийцина хьадис долун дела, أن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара, баккъал пайхамар хилар, ذكر, ша хьахдина, يوم الجمعة, пӀераскан де, فقال, цо элира: فيها ساعة, оцу пӀераскан ден чохь сахьт ду-кх. Цхьа хан ю-кх, цхьа хан ю. لا يوافقها عبد مسلم, оцу хенан тӀе нислур ма вац бусулба лай, وهو, иза а хиллачу хьелехь, قائم, дӀахӀоьттина, يصلي, ламаз деш, يسأل الله تعالى شيئا, АллахӀега цхьа хӀума доьхуш, إلا أعطاه إياه, Дала цунна иза луш бен аьлла. وأشار بيده, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен куьг ишар деш гайтар, يقللها, и хан кӀезиг еш, أي يبين أنها فترة قصيرة من الزمن, ша билгал деш, и сахьт ша аьлла долуш долу заманах цхьа йоцу, цхьа кӀеззиг хан хилар аьлла. Цундела дукха дан деза цу чохь доӀа, бах цо. ثالثا, кхозлагӀа дерг, يسن الإكثار من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في يومها وليلتها. Пайхамарна салават дукха дилла деза оцу пӀераскан дийнан чохь, буьйсан чохь а. ХӀунда аьлча, لحديث, пайхамар хьадис долун дела, إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة. Шу деношха уггарел дезнарг иза пӀераскан де ду. فأكثروا, аша дукха делаш, علي من الصلاة فيه, оцу чохь шена салават диллар, и дукха делаш, бах. فإن صلاتكم, шун салат, معروضة علي, шега хьакхочуш ду шун, шена гучудоккхуш ду шун, боху. رواه أبو داود дийцина иза, وغيره, и воцчо а, بأسانيد صحيحة, сахьихь йолуш йолу санадашца. ХӀокху метте чохь рузбан ламаз чекхдели, Дала шен къинхетам бойла вайх, Дала вайна девзанчуьнца Ӏамал яр лойла вайна, Дала вайна ца хууш дерг Ӏамадойла вайна, Дала вайна хиъначуьнца Ӏамал яр лойла вайна, Дала шен къинхетам бойла вайх, Дала шен оьгӀазлонах лардойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.